Senin 135 bana öde. 135 bana öde. Anne. Nasıl bir güzel kedisin sen? Gaziantep'te Şemsettin Müceran. Fıstık gözlümle beraber seni dinliyoruz demiş. Valla pür dikkat dinliyor. Tarsus'ta Hayri Şimşek var. İş yerinde sizleri dinliyorum demiş. Kolaylıklar diliyorum ben de. Tabii Can Bey, yollarda dinliyorum. Eksik olmasınlar. Siz Akıcı olmazsanız mı? olmazlar. Üstüne güzel olurdu. Sağlıklı güzel seyirler diliyorum size de. Kocaeli'de Yunus sürekli yazıyorum görmüyorsun diyor. Valla şimdi gördüm. Sıradaki şarkı kime gelecek? Bu arada sıradaki şarkılar en güzelim, en özelim Güneş Marmara ve Görürsün demiş tabii ki. Nereye gidiyor günleri? Yukarı kaypattı. Aleykümselam. Abi. Tamam.